Gospel Mark. Mark bung 15, chang 42 apat in 47 isim diu ahi. Chang 42 a hin pan inge. Nilhah ahi phat in, kigot ni ahi jeh in, hichu cholngah ni masang ni ahi. Arimathea khoa mi, vaipo gin le ja umtah Joseph ahin, ama jong chu Pathen gam ngah jinga um ahin. Ama chu ahungin, ngampel in Pilat henga achelut in, Jesu long chu agathum tan ahi. Pilat in chutia athivah jeng chu adatmo lheh jengin, chuin aman sepai jalamkai chu akouvin, athina sot tam, tin adongin ahi. Chuin sepai jalamkai a kona ahet chen phat in along chu Joseph apetai. Chuin along chu alhan tupat pon nem a chun, hichun atomin song kilai lhan sunga chun alupsah tai. Chujouvin lhan kot a chun song len khat agatang lut in, lhan chu asin nan ahi. Chule Magdalene Mariam le Josi nu Mariam chun hoiya akoi ave jing lhonin ahi. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei iboh peh tauhen, adei jousen amen iti uvin le. Pakai akivui nilhah na ngaito kha ji diu ham? Tuni chun hiche thu hi kalunga nasatah in ahung um in. Jan nilhah chu ahile Gethsemane a seijui ho akinepna jouseu kichaina hile kilom. Kum thum ajui pau chu imacha bol theilou bangin akikai mang tan ahi. Pathen thu sei hon asei jing kei u, nana gel kha ji diu ham? Palm Sunday nikhoa Hosanna, Pakai mina hung chu anunnom ahi, tia a-o nei sun sun a kikou a peng ho chu, hiche ho mi tamtah chu jan nilhah ding don a chun thingpel a khenbeh in tia kikou loi a chun hung pang kit ahi tauve, ti hi asei jing kei u ahi. Iti ahet thei um ti jong chu kahe chom poi. Ahivang hiche chu mi sei a vel tamtah kija ahi. Palm Sunday itiu nikho khu, chakhun Juda ten i Pakai u ahin kinepna sangtah ana nei un. I Pakai lei chunga ahung len laitah hi Juda ten Rome te noiya genthei tah a umnau kona sochat nom tuntun a, masang lai a galhat ho alunga ageldoh kom u tamtah um ding. David tobang Pathen lhen, amelmateu khut a kona sochatna pe ding ti ho, ahilouleh thutan vaihom ho a kona imu galhat khujat pi khu alunga ageldoh nau tamtah um ding ahi. Hitobanga Rome te noiya aum u genthei kisah laitah u chun Nazareth khoa konin mi khat Pathen thilbol theina kidang tah keng aume ti chu ahin jah lai u khun, Juda lamkai ho chun ahile chu Amaho thuneina le amaho min a jana jouse lamang ding hin akilom a, agel jeh u chun hiche Pakai chu athei nom pouvin. Ahivanga milham ho cha hin hiche Pakai a chun kinemna sangtah anei u ahi. Athilbol thei ho avet uva ahile, ana asa, asuhdam keu hilouvin athi jong akaithou e. Tengle mihem damtheina le thina chungchang mai a thunei hilouvin, huipi jong avao le athip mai in, neh ding neilou mipi sang nga val ama thusei ngai a, agilkel phat uva chu neh diu la umlou, hiche ho neh dinga chu chapang khat in a tiffin dinga akipoh changlhah nga toh nga ni. Hiche chu asuhpunga mi khuiyapi ava, tiona. Chu jouse chu avet ule, hiche vang hi Messiah, Messiah chu hiding ahitai ti ahung kinem u ahi. Pakai chu Messiah ahi mong e, ahivanga amau kinep toh Pakai hungna chu kibang lou e. Pakai chu ahile chonset gal do ding le jou dinga hung ahin, Rome sepai maimai hilou e. Kati chu Rome sorkar maimai hilou. Satan le athilbol theina jouse sumang dinga hung ahi. Tengle jingkah lam a isei tau bang u chun, Eden a gancha thisan hung lunga, hichea kona chun Adam le Eve sagoh keu ahinau khuna dinga, hiche thisan lung ding, phat khat teng le Calvary hung lung ding vetsahna a Pakai thilbol chu jingkah lam chun isei tauvin. Hijeh chun i Pakai chu ahile, Pathen in a insolna mission, ipi bol dinga leiset chunga hung kahim ti phatah kihe a hung ahi. Hijeh chun nam khat seh seh huhhing dinga hung ahipon, vannoi leiset hung hi huhhing dinga hung ahi jeh chun, chemjam a gal ado angaipon, cross le gal jona joh chu ama ahung lo chu ahi. Ahinla Juda ten chu hethem nailou, hetlou ahi jeh u chun, athilbol theina tamtah, thusim tamtah ajah jou nunga Jerusalem a hung lut ding khun mipi khuiyapi chun ana welcome u ahi. A Messiah, Rome te khut noiya kona sohchatna pe ding pa a chun ana welcome u ahi. Lenggam loupi tah hin tungdoh ding ti kinem a ana welcome u ahi. Seijui ho jong chun kum 3 sung chu hiche kinepna chu ana jui u hi kit ahi. Hijeh chun John te ucha vang vang hin anu hi guhthim a ana sol u ham, ahilouleh anu joh u hi ana kisalel ham ihepouve. Vanomba. Eiho gam iti dan u na, vanomba chu mi hetlou kai in ana bol in ahi. Ipi ham, Pakai koma guhthim a ana thum chu itile, kachate ni hi nalenggam a chun khat najet lama, khat navei lama tousah in ati chu. Pap jong pap kasa lheh in ahi. Aphalai lai ni chu a reserve chu. Ama gel dan chu Pakai chu lenga hung tou ding, the king, na lenga hung tou ding. Hiche chun khat chu Prime Minister ding, John chu Prime Minister ding hi ve ta. Jacob chu Home Minister ding, na. Khat chu Narendra Modi hi ding, khat chu Rajnath Singh hi ding, ti portfolio chu ana kithum in ahi. Pakai donbutna khu ngaito khamset ahi. Kadon ding khon chu adon thei ding hinam, ti chu adonbutna ahi na. Isei nom pen tah chu hiche seijui ho hin jong mipi toh akinepnau hi kibang deldol thou ahi. Hijeh chun Peter vang uva hi hangsan mama jeng in, Pakai, nache chena cheng kating, nathi thina kathi ding ti, athi nom chu hilou chu, ahivanga nang ding hitobang tah hi kitah kahi na. nang ding hitobang tah hi tahsan u kahi ti, Saul nom a chun, nathi thi nathi nge ti chu. Hijeh chun Gethsemane a chun akinepnau jouse kichai del dingin thil ahung um tan. Pakai naseijui ho cha hi ana taovun, lhepna nalhah louna ding taovun atile, ana imu ji tau chu na. Ana imu ji tau. Agomna che chu sei taute, che point lah chu, sao kasei got ahipon. Aman ding ho hung tauvin. Peter khun a chemjam asat doh a, asat jeng le, thempu lenpen pa sohpa bil asat lhan ahi. Pakai in apahcha hi beh e, Peter, nachem chu, nachemjam chu apai a thun kit tan ti. Hiche bil lhamangsa chu Pakai in ala in, atoh kit in, adam jeng in ahi. Tulai vannoi leiset medical science hi banga akhantou vanga hitobang bol thei chu um nai din kagingcha pon ahi. Bil kisat lha, toh kit a dam e kiti chu vannoi a surgeon thempen in jong bol thei lou ding. Chomkhat beh adamna ding ahi ding chu na. Pakai in chu ala a toh kit ding ahi. I sopi pa muna, inkote hile kilom e. Amahon boipi chom khat ana nei kit u chu, Pakai in abil atoh le. I sopi hon akitoh tahtah nani o, ana ti. Pathen thu jong hi aning a ka i boipi tile, boipi ni jat jat um chu na, kitoh tahtah na dem ti chu. Tuni seinom chu, Gethsemane a chun Pakai hi kimatsah lou ding tile, man lou hel diu ahi. Ve tang u, athilbol theina kilang ta chu la na. Chia amat ding lai khu Pakai hi thilbol thei lou hilou chu. Bil lhamangsa la toh kit ti chu a power um jing e tina chu na. Che sanga kicheh jona lai khat a power khat kimu kit chu. Chuche peh a i Bible imu chu. Koi ham nahol u ati. Adoh le amahon Nazareth Jesu hol kahi ati. Kei kahi ati chu na. Kei kahi. Kei kahi atia khu. Abonchauva aman go jouse chu tola lhugam tau chu. Reverend Lalngaisang ahat laiya na, thu seisei laiya chu, asei vel ni vel thum kangai khan e. Ajeh chu, ichan ham kana kitho man un kei dinga chu, pa tobang ahi tauna amau ka gap mun chu na. Ama Pathen thu seitei lai chu, ei class 5 student ho bou kina lai chu. Ama seina vel ni vel thum kajah chu ipi a, aman ta sei chu. Pakai in athilbol theina hi, hichea hi ama kihuhhingna dia mang go hile, aman, amat jou lou diu ati na. Ajeh chu, kei kahi atile tola lhu khu la. Che khu hitia chu ahi, ahilchen chu. Kei kahi ti khu I am, kiti khu Old Testament Pakai in amin aphondohna, na, amin aphondohna, I am that I am, ti khu na. Hiche I am khu, I am seidoh a khu, a power toh hung potkhai ti chu. Chea chu lhu chu. Che maimai jong chu, mang le, mang le, man thei lou diu ahi. Reverend Lalngaisang mi, thu asei teng le atot mong jong hilou, ahivang a seidoh dan u nuijat um jin tin, kinui nui in tin, che jong chu ta sei chu man. Eiho loi kihile, tho man a iha lou diu ati chu. Na, atho di got seu le, kei kahi, na, kei kahi, tile, tho man lou hel diu ti chu la. Che maimai a jong chu, man thei lou diu ti chu na. Ama Pakai chu ama kihuhhing go ahipoi, nang huhhing go ahi jeh chun ima bol thei lou bangin akhut akhisah tan ahi na. Che ahin khi jeng khu aseijui ho hi lungdam lheh un ti kati, shock tulai ti dan la, shock hi mama diu chu. Ahi akinepnau toh kibang talou chu la. Na. Amaho chun a Pakai u atahsan dan dan u hi. Tunai cha speaker khat sei, kana jah kha khat hi, hi mong inte kati vang chu hilou, asei kilom kasah behseh jeh in sei ing kate, nao na, na gel un lang na. Judas Iscariot jeng jong khun, Pakai hi atha jou diu, amat tahtah thei diu khu aginchat lou jeh a, sum ana kilai ati chu. Sum chu kikilah popo le aman aman thei poi ti, asum chu eikitong ding ti chu. Loi le gol hetlou kah sum chu ana kilah ding. Pakai le chu mi achamcham a ama hung kitomdoh tan tin, achamcham a na power in na, koima cha mat thei lou um tante ti kinem a hi sum hi ana kilah ti chu. Judas sum kilah khu. Eiho dangka 30 ho maimai lou e. Hoitah in nakhol leu chun na, hoitah in nakhol leu chun. Mi loi khat asei dan vang u hin. Alakh a kisim ding ti chu tulai eiho sum toh bang hile na. Hijeh chun vetlel khamset kitun dinna khamset hi chu. Chea chu guhthim a aman ana kilah chu. A Pakai chu ima alo jou ding aginchat lou jeh a, atahsan behseh jeh ti chu. Ahivang Pakai, hibanga ahin sei uva, hibanga asuhgenthei uva, ahile a Pakai chu avet vet le. Thi tahtah ding ti amu phat a khu po jou louva, gajamdoh a, gakikhai ding ti chu la. Chea chule chu tunai cha kajah ahi, Bible a jong kati hilchetna jong kamu khapoi, speaker khat seina kajah ahi. Kilom, kilom hiu hu kasei. Kilom hiu hu ti chu ahi mong mong tina hilou chu. Kilom hiu hu ti chu na. Ahi mong chu ahipoi. Ahivang kangaito le, kilom hiu hu kasei. Ahi pi chu le tuni a, chomcha ihet diu chu, Pakai hi kimatsah lou go le, man lou diu ahi. Ahivanga, nangma le keima, eihuhhing ding, huhhing ding, hung ahi jeh chun, ama kihuhhing thei lou chu la. Reverend H.P. Runremthang la khu, kei kangaichim thei lou ahi. Ama kihuhhing louvin na, ama kihuhhing louvin nang le kei huhhingna dingin ngailutna khonte a chun thina ahung kilhen ahi. Ahile, Gethsemane chu veleu chun, hiche jan nilhah chu na, jan nilhah ding don chu. Kinepna jouse kichai ahi. Election vote campaign sung hi lhani jong lhing ji lou e. Lhani candidate khat na jui a, an jong ne man lou, lupna duhda jong lum man lou, na sum le na pai jong tamtah na sen nalai, na candidate pa hung kai talou. Hiche kinepna thon jong khu na tho ding. Na tho ding. Hiche nat genthei thoh lah a chu kapang khapoi. Ken vang kahepoi na. Apang kha na um diu katahsan e. Candidate khat lhani maimai ijui le jong, kinepna khat neiya ijui hilou ham na. Isum jong ina sengin, imut khop ti jong aumpoi, imut phat jong aumpoi, na, neh phat jong aumpoi, hita chu min candidate khat ajui. Kei kavet ji le, kalungset ji chu akailou hoi. Akailou ho kati chu akailou la na pan kha u le vang chu ingaithem un lang. Example maimai o kasei. Koi gotna kasei ahi. Kasei nom chu, kamu chu ken jong, kamu chu nasa na lom lom u e o. Nasa na lom lom u e. Election kailou ti ho jong chu ahi thou e. Tua masang ho World Cup ahung um kit in na, World Cup ahung um kit in. Chu chu in vet kit diu e. Betting na kibol jiu ham kahepoi. Amasa chu betting bol popo le hawa kahou ding. Kasei nom chu ipi ham, World Cup final. Team khat kipa team khat. Kichai helna, kichai hel. Chua jong anat dan hon a. Chua chu tujan a hi example che ho kan la ahi. Ache jouse sanna ding chu che seijui ho na, che seijui ho. Amaho chu akai lou maimai pouve, ajui pau, kithat dinga kipui mange. Thingpel a thi dinga kipui mange. Apui tauvin a. Seijui ho kithe cheh u ahi, che jan ahin. Adang dai hoilai. Joni vang jong kahepoi ken jong. Peter in vang chu galkang a agajui. Peter in galkang ajui e ti jong hi sermon khat lhingset ahin, ahivang tu chung seiman lou ding. Peter in galkang agajui in. Aumdan in John hi vang chu thempu lienpa toh kihekha jeh u chun ama a sunga lut thei le kilom in. Ahivang adang, adang a, asukna kihe talou e. Nilhah hung hi in. Calvary Cross phunga galhung chu John aum in. Hiche John vang hi i Pakai in Cross phunga ave in, anu lunglengvai tah a koma um, achapa thohna jouse abul a pat hin mu. Lungdong tah a, lainat tah a, cross phunga kap kap chu, i Pakai in anu chu amu chu. Chua khun John hi aga kou in ahi. Chua vang hi Peter jong hoilai gei hitam hi kilou chu na. John vang aum in ahi, cross phunga. John akou in ahi. John, ven, nanu chu, atin ahi. Anu koma chun, numei, ven, nachapa chu, atin ahi. Asuhtoh chu, John, kanung tengle nanu hi nang ana kivet tam, ti chu. Tulai pao le in charge apehna, mopohna apeh chu anu Mary jong hi tehthim tu tai. Tehthim ti chu mi nomsa hilou jeh u khan na, mi nomsa hilou chu. Chubana Pakai kum 3 ahin jui sung vang hi, gentheina chitin tang ahin thoh diu jeh chun. Joseph chapa ten la, ti chu Pakai toh pengkhom tiu te, anu chu kibang, pa kibang lou jole nu kibang. Joseph chapa ten le Pakai tahsan nailou chu, chilai chana tahsan nailou chu. Pakai thi lai hi Joseph vang chu um talou hile kilom e. Ajeh chu ama min kilang talou hile na. Joseph hi Pakai kum 12 ahi chan a chun, Joseph hi adam nalai e. Chenung chu athu imacha kija talou. Che chu apa tahsa ana khoukha, apa la um talou. Anu meithai cha chu. Achapa dang ten la Pakai Jesu hi ima gel lou tahsan lou chu. Phat nunga hoilai pengthei dem, Pentecost a pengthei dem, i dem, ho lamkai jong pang kit nau chu na. Ahivanga Pakai thi lai hi, asopite khatcha, asopite chu Joseph chate khatcha ama tahsan nailou jeh a chun Mary a dinga hi alampi boi, boi ti chu ama khoukhah ding, ahilouleh ama jen ding, midang umlou jeh chun John, ven nachapa chu in charge a pe. Hiche lam chu chan chun koi u tin. Tuni lhah don nilhum masanga chun Pakai long chu vui dingin Arimathai khoa mi khat Joseph kitipa mama, chepa chun ngampel in ati khu na, ngampel in ti khu, Pakai long ga thum jeng kiti bailou hel ding na. Bailou hel ding, ahivanga ngampel in hangsan tah in Pakai long chu aga thum in. Joseph in avui diu ahi, Nicodemus jong hung pang ahi. Mun chom a namu diu ahi. Che chu long chu aga thum un, chua chun pon na. Atumna di tupat pon nem aga chon, che chun atum in lhan sunga chun alupsah tai. Alhan hi ihet jing diu ahin, eiho a banga tua hi kisuh laiya, kivui ahipon amau hi, apang lang te, na, apang lang hi avu ti da, ipi ham, cha chu, asung chu room lentah tah um chu mihao te avang khu, a ineipi a di ama a di chate a di um chu mihao te na. Ahile Joseph Arimathea kho kiti pa chu lhan thah atin. Che chu ama a dinga ana cho hile kilom, ana bolsa le ke. Cha khu aga koi chu na, aga koi. Pasal ho khat chan. Hoiya vui hile kilom lou hi, aumdan hi vet le, numei te bou um u hi. Numei te ahimo a, isei teng le numei ho kioimo ji vanga, ngailutna thu kisei teng le vang, numei ho ngailutna vang nasa teitei na. Hiche ngailutna chun achai chan ahi. Alung kivuina chan aga heuvin ahi. Pathen phasah ahile achai lang le Mary Magdalene kasei nomin ka message thah ahin. Chejong chu phat akilhin ahile, chelang, chejong chu kahin sei ding ahin. Ahile, che ngaito taute. Akimat jan a vang khu, koimacha imu lou diu ahi. Peter le John vang chu a imu lou chu hetsa ahi na. Peter hi galkang aga jui, aga jui a, aga jui lutna. Ahivanga chu sepai ho mei kitina khu ga um intin. Mi thum jenin ahung hetchen u chu, identify abol u chu. Ahivang kahe khai ve, ipi nasei jong kahe poi na. Pakai asei le khu. Pakai kivui jan, tujan hi na, tujan ahi. Pakai la kivui tan, kinepna jouse kichai ta. Numei ho bou in aumna gam u. Chejana atoukhom nau hi ga kimu le che, oh, ga kimu le, ipi asei diu ve. Koima jong pao pouvinte kati chu, koima jong pao pouvinte. Thip chit chet diu ahi. Kingoto jeh jong um pontin. Akitilkhouto jeh jong um chu um pontin. Koin ipi asei di. Alamkai pu ti mai te. Iga vel alamkai ahi mai in Peter hi na. Peter vang vang hi athip di dan dan ajeh chu ipi ham. Aloi ho khat chan ahet lou aman Pakai aga sei le khu. Guilty. Na, guilt feeling anei nasat di dan ka ngaito chu. Chuchu tuni a ka ngaito chu. Chejana hi Peter hi iti dem iti ahile, oh. Aloi ho lungkhamna chu khat. Ama a chu aloi ho lungkhamna sese ama lungkham thou jongle. Ama extra na, extra achom beh a po gei a po chu. Chuchu ipi ham. Aloi ho khu chu seidoh pon ding kati, koin aseidoh di, seidoh lou di na. Ahivang alungsunga chu angaito ngaito di ipi ham. I have betrayed the Lord. Na, ken Pakai kasei le tai ti, ama kithemmona hi ana thou di kati chu. Eiho tahsan chate, tulai tah i dinmun jong kikhol leu chun. Hatlou lai chu i hatlou lai hi sausau jongle mi sanga gabol khel. Loi lah a sei ngam di jong hilou, i loi phatah pen a koma jong sei ngam di hilou, i neipi, i neipu koma, i nu i pa koma sei ngam di jong hilou. Koimacha hetlouva, nangin hoilai ma Pakai nasei le um le, tujan Peter dinmun hi na dinmun hi chu. Tujan don hi Peter lungthim hi na. Jan masa chule Pakai akai le na chan uva ajui le, ajui le le imu lou hi. Tujan don hi Peter imut kit na di umlou hi, ajeh chu ipi ham. Akinepnau kichai ti chu abon uva adinmun ahi na, a common problem chu akinepna jouse kichai chu. Ahivang Peter chu aloi ho hetlouva, a close friend ha, aloi ngai pen kaginchat chu John hi ding ahi. Ahilouleh asopi Andrew ahung kit, Andrew koma asei ngam lou ding, aloi ngai pen te, ti mai te Pakai, ipi ham, inner circle ati na, Pakai seijui ho hi 12 ahivang uva hi, mi thum hi achom beh a puidoh ji chu, hiche khu sappao chu inner circle ana tiu chu na, asungnung jo, Pakai toh kivop mi thum um u khu. Chute koma jong aseidoh ngam lou ding, seiji jong umlou na. John jong in hei ve to. Chejah a umchan ding veleu chun Judas la kikhailih kit ta. A Pakai u toh mi 13 u chu, chejah le 11 bou hitau chu. Pakai la kivui jou ta. Judas la kivui jou ta. Agolpau failure, agolpau gallelna jong hi apohkhop sen u hi chu. Ana a Pakai u. Hibanga kineppiu. Imacha pang inge tilouva na. Imacha bol theilou bang banga akhut adoh a khi jeng uva, apui jeng u chu. Aven u le che hu. Lungdon um tah ding chu. Sopite. Tujan hiche thupi sei ding hijat lai, hiche thupi khel khel tujan kahin lhen nai. Tujan i problem u ipi ham ti toh i suhtoh nom u hi. Pakai kivui ta. Athokit ding le gingcha lou. Gingcha lou hi chu, gingcha leu. Lungkhamna ding umlou chu na. Ni thum ni athokit chu ngah un tin na, ngah un tin. Kilhamon to tin, nom to tin. Ahivang hiche chu tahsan lou khu la. Thokit jingkah ilhun teu le ihet diu chu. Tahsan lou khu la. Tahsan leu ache diu jong la na. Pakai, thokit Pakai kimutopi ding che diu chu. Ahivanga thokit jingkah kisan a khu. Koima chan che diu chu. Don lou chu. Ajeh chu. Veta. I Pakai lungthim natna ding kaginchat khat chu. Athi ding asei jongle gingcha mong mong lou u, agincha lou keu hilouvin pom nom lou, ti chu sang nom lou, tahsan nom lou na. Mihemte hi, ideilou lam chu, kimo tahsan nom lou chu. Tahsan ding dol hijongle kitahsan nom lou chu na. Athi ding asei jongle tahsan lou chu na. Athokit diu tahsan kit lou hi. Chujeh chun tujan ho hi, kinepna jouse kichai. Kim talou, kim talou. Kim talou ti hi nomlou tho chu. Kei kakhonung kache tengle, kaloi lui ho atamjo um talou ahi. Kakivoppi, close tah kivoppi mi ni sese adam nalai un. Lampi chom gel kilhen un. Khat ahile houbung upa ahitan, khat ahile tuchan a houin a kipuilut jou nailou ahi. Kim talou na, kim talou. Kaloi pha jouse che jou tai kei jong. Han lom lom a kihilou vanga hi iloi um talou pi. Iloi te um talou na. Chujeh a hi kim talou chu a Pakai la um talou. Judas jong um talou. Judas hi mo a eihon tununga hi athusim ihang in hat che jeh u thudu thuda ikoi lou vang mi aloi ho a dinga chu very important man hi chu treasurer hi chu la. Ama um a le neh ding hoi jeng na, ama um a le ama asum podoh a pang chu treasurer hi chu. Treasurer ti chu themkhat lekha them dom hi ti chu. Hoiya Peter ho phelphul hin sum achin thei diu ham kati chu. Sei diu se sei jeng vanga chu sum ching thei diu hilou chu Peter ho loi hi. Ngaman mi u chu na. Ngaman mi mi li at least four persons na. Ngaman mi u chu la. Chu sum ching a pang thei ti chu fel tho di na. Mi kitah ahilou vanga chu mi fel chu hi di. Se le pha le i gol khat kum thum i kivoppi. I Pakai la um talou, i golpau khat la suicide hung kibol kit nalai. Suicide, Judas in suicide abol jong, aloi ho hi chu lungdong tho diu hi. Vai khonung peh a John in ahin sut phat na khu, ahin het cheh u asut bou in tin chelai he nailou chu na. Vai khonung a AD 90 val langa ahin sut phat na khu, sum hi guhthim a ana mang mang ji, ana jang jang ji, hitobang a khu John in ahin hetdoh bou in tin na, apet pet a hetlou pi uva. Hichun gol le pai kim talou. Tujan don ho hi. mol dildel a toukhom untin. Imut tahtah jeh jong umpon te kati chu. Imut tahtah jeh jong umlou ding. Pakai thina jong hi, athohkit nunga hi, cross hi thupi cheh cheh ti thu bou hintin, apet pet cross ti gimnei chu. Churachandpur a Mizoram a speaker khat ahunga asei dan vanga hi, Calvary mol kiti gimnei vang atin, nupi hon nao a-oi teng u jongle, anao u chu Calvary mol lam angatpi hi ji pouve ti chu na. Anung a teitei chu, chate mu ding a deilou ti chu na. Hijeh chun mi ni thina hi seijui ho a dinga chu gimnei val chu. Khat, thina lah lah melse pen, gucha michom ho, tolthat ho thina thingpel a kikhai kang a, Rome sepai hon lungsetna neilou in athau, abolna jouse chu amu diu, chuchu hi, khat chu le mu, amu lou vang a, agolpau Judas kiti chu, ama le ama khaohon a kikhai li kiti chu, koi lunggel a chu nom thei nam na. Hiche jan hi lunghem jan keu ahipoi. A feeling hi ipi ipi kigom ahi tadem na, thoh jong mihem thoh hoi jong hilou e. Na. Hiche dinmun a chu um ahiuvin ahi. Akitilkhou ding chu um khat cha umlou. Hiche jan hi amang u ahi. Tujan a hiche kahin seilou hi practical lut taute. U le nao tujan hung khom ho. Hitobang jan lom lom jong natoh kha lou mai thei ahin. Toh kha pou hite. Ahivanga akilou, na, akilou. Na kinepna jouse kichai a, muthim noiya, lungdong ijat vei na um a. Tunaicha chu nungah khat counseling kabol chu kalungset lheh jengin ahi. Dongma toh kikhen chu. Adongma pa. Aman hibang lom lom a atahsan a, adongma pan. Hitobang atahsan laitah, kum 7 val kingah kahi tauve ti chu la. Kum 7 val kingah ahi ta. Anunga nu jong jeh a in sei sei le nuijat jong um, lungset la um. He pa, ka kum jong hi tama tam hita chu, ahin ti chu. Mi nungah til te koiman dongma neilou chu la na. Ichan ham jong le min dongma nei pan chu. Che chu kum 7 hung kingah u chu. Che jou a chu khat pan. Ahet lou kah in nungah chapang jo khat toh kicheng ding a thu ana um jing. Che ajah ni chun sapten a bolt from the blue ti tobang ana. Ami tahsan maman betray abol jing chun nasa behseh jing. Tuchung Shillong a nute camp kache a chu nungah hijongle hung jao intin. Che problem chu sot thim kakihoupi u chu. Achaina lang vang chu akipah sam e, ken kipapi da. Kahung ding kon chan a jong chu kipa thu hung sei nalai ne. He pa, tuchung camp hung lou hile, kahinkho hi iti kaman dem ti kangaito le tuhin kati jai ati chu. Thil tamtah kaseipeh in. Hoilai ipi kaseina a chu Pathen in hiche kamcheng khat ho chu hoilai pen aman aman kahepoi, ahivang alungkot hung kihong chu. Ama kom tan kasei ni. Nungah gollhang tamtah, eiho gamsung jenga jong, adei khat toh kikhen jeh a, gel lou lou ding gel a, ahinkho man lou a kisuchavai mi tamtah um ahi, suicide bol mi tamtah um ahi. Chuche hetlou jeh. Ama kom kasei chu. Nanga ding hile, Hitia umlou ding. Nanga ding ahilou jeh ahi mai. Hiti chun baitah in sang jon kati chu. Iti le ama khuti jeng ham, iti le ama eijou lhep jeng ham, iti le hitia kachunga lhung ham, ti ho nangaito le unprofitable. Phatchom lou, na, aphatchomna umlou kati chu. Hiche sanga chu ama kom kasei. Trust God. Na, Pathen hi trust. Mong ngam jengin, tahsan ngam jengin, na. Pakai in aphajo eipe ding ahi ti tahsan jengin kati chu. Aphajo eipe ding ahi. Khanglai tamtah um lai nahi jeh un, tulai iboinau ta, naboinau tamtah kahet chu, na. Keima jong khu, hiche problem tamtah um chu. Kinepna khatvei kichai, na, kinepna khatvei kichai. Minu mipa kinepna kichai ijat i um a. Ichate chu hibang ikinep a. Ikineppi bang hung hitalou. Ti. Sopite, tujan ding seijui hon, tujan aman u hi, na. Pakai kimat jan, Pakai kivui jan, ajing jan, jing nilhah chang hi nalai. Ahivangin, thokit nikho ahung lhung jin ahi. Tunia jong hi, hibanga nakinepna na Pakai in tuni nang adon talou hile kilom, natao jongle donbut talou. Natao jongle donbut talou. Itao jongle eidonbut ta mong mong lou Pakai thip dildel ti. Lhagao a mi hatlou ho chan bou ahipon. Lhagao mi hat tahtah chan chu ana um ahi. Chule lhagao mi hon lekha jong asun u khu la. When God is silent, na. Pakai athip jan kiti, Pakai athip nikho, athip lha, athip kum. Abang khat chu kum ni kum thum Pakai thip maithei chu, lhagao mi tamtah testimony nasim kha diu kagingcha na, najah kha diu kagingcha. Lhagao mi ho kisan in, Pathen in iti le thip ham. Hibanga kangaichat laitah Pathen kahou jongle eihou talou. Katao jongle ama thip ta. Midang khat jong lekhabu sut khu la, "Where is God when it hurts?" ati khu la na. It hurts ti chu kathohgim lai, maha kaput lai, na kasah lai tai, "Where is God?" Pathen hoiya um am? Sopite, hiche ho hi nahin pal galkai tengle lhagao pilhinna lam chu nai panpan ding. Eiho chun ipenthah le thil jouse hoi jeng ding, thil jouse pha jeng ding, thil jouse problem imacha umlou ding, iti sung khu um a chu. Imacha naboina ding umlou, imacha nathoh ding umlou a Pathen nakoi sung khu chu. Chapang hinkho hi bou chu. Na, chapang hinkho. Napilhinna dinga chu Pathen athip kom um ahi. Nahung pilhinna dinga na, natahsan a akhanna dingin na, natahsan a akhanna dingin Pathen athip kom um ahi. Hijeh chun, "When God is silent," ti lekhabu ho kisan ana um chu la. Pathen lom lom ahung thip teng le vang chu hahsa tho. Tulai tah hiche chu naboipi lai tah hi mai thei chu. Ale kataona eikisang lou. Na. Katao jongle kathil toh ho jong hi, ipi jeh a tai kathoh ham ti jong hi, Pathen kadoh jongle eihil lou. Pathen aw kiti mong mong kajah talou. Ti phat hi, nalhahsam jeh hi jing jeng lou ahi. Lhagao a pilhing ding ho, Pathen khatvei vei athipsan hi chu. Ana chin muthim noiya chun Pakai hi jui teitei le chin na. BD kasim laiya, kasimdoh sentence khat. Chekhun nasatah a eitilkhou ji. Pathen in khovah noiya amusah kichensah ho chu muthim noiya ginglel hih in ati chu. Khovah noiya nahil chensah ho chu khothim noiya ginglel hih in na. Ti hi lhagao thugil khat ahi. Chuche chun tujan hin tujan i thupiu hi Pathen hi athip kom um ahi na. Seijui ho chun jan ni seh seh hiche problem hi athoh ti tadiu te, anunga boina chom chom chu, khonunga Pakai in a, antoh nunga martyr chan a thi jeh u chun, hahsatna kikhen chom lou e. Ahivang chu muthim jan ni, jan thum hi na, jan thum hi. Imacha hetchen umlou. Jinga ihung ding iti het umlou. Ngaito le chu eiho chu, ken kati ji chu, eiho chun Bible hi abona ihet suhsah uva, itahsan u hintin bai chu. Seijui ho chun aban, aban a ahin phah thouthou tin boi um thou chu na. Chua chu hiche jan ni te ho hi. Seijui ho a ding chun kinepna jouse kichai. Aban ni jong ipi ahe talou. Peta, ji le cha dalha chu. Ji le cha dalha kum 3 Pakai jui chu. Ahile. Lolhing louva Galilee gam a kile kit mai ding ahi tadem. Ti chu a problem alen tah ahi ti kaginchat chu. Kasei banga chu, Pakai thokit ti jong aman tahsan nailou hin, hiche kikah umchan chu kasei chu na. Eiho chu athokit nung aban aban aboncha hesa a Bible isim u chu na. Amaho chun aban ban a ahin phah u jeh chun hiche jan ni ho hi ngaito temo. Galilee gam lama che kit jongle min ana nuisat ding. Ji le cha a vei ipi sei ding. Kinepna jouse kichai. Ahivangin, thokit jingkah hung lhung ding na. Amaho chun jan ni bou ngah u chu, ni thum bou angah u chu. Eiho a dinga vang, lha khat ngah jong hi maithei, lha thum ngah jong hi maithei, kum khat, kum ni, kum thum. Thil jouse hung kikhel jeng jong hi dia phatcha cha hung kichang ding jong hi kit lou. Ahivanga, idei pen chu galjona. Na, ichan chunga lunglhaina, ichan hetchenna. O, kathoh jouse Pakai in kei dinga apha eipeh e ti in hetchen teng le. Nadei jouse, namu a nakipana sanga, nalosapna, nalolhin le najouse a kona, Pathen in nang angailut jeh ti nang nahetchen teng le, nakipana chu giljo khat na um ding. Tuni eiho vang chu Manipur gam ivet a ahile. Sum le pai, ideinau asang mama jengin. Alolhing le alolhing lou, itenau jong chu sum le pai hung hita chu. Hiche hi vang chu ahipoi ti hung hetchenna diu phat lut nalai ding. Tua chu, sum in achoh thei tapou inei a ahile nom dam ti lai tai tu idinmun u hi. Sapten materialism atiu, tulai tah eiho iboina lai tah u chu. Materialism chu ipi ham. Sum in achoh thei tapou, ichoh a inei le kipa ding ham, ti ginchat lai chu tua hi. O, hiche vang hi ana hipoi, ti hetna dinga hi phat lut jep le kilom e. Ahivang sopite, ana veu. Phat khat in hetchen thouthou ding. O. Tahsan chate hinkho anunnom kiti pa hi, ideidei nei pa hi ahipoi. In loupi a ichen a le nom teitei ding ti ana hipoi. Tua Churachandpur lang kahin het panpan tau. Veng khat kache le. Kachena pa in kom tah a chu building loupi tah na kisan te, eimi ho chenna ding jong kilom lou kiti le la, ineipa ni jada intin. Thupi val ta chu. Ka chena pa koma chu, as na insah pa jong chu sum anei na lom lom a insah dan khun ka he kati chu na. Sum nei a insah toh, neilou sasa insah kibang lou chu. Sum nei a insah kati chu ipi ham, sum chu problem lou kati na chu, sum problem lou. Na inveng pa insah dan khu, sum a vang boi lou hi khu na kati. Heu, ya khu. Ocha di bangma um poi. Hichin le chin nang le nom pu lai ti. Ipi thu ham kati le. A in ahoi vanga, alo di um lou khu la. Chapa ni anei a, ani ni uva rehab center a um u. A in alu teng ule, achate niu chu puidoh dam, koina lai dam, che mai mai boi diu ahi ti chu. Puidoh le la, hiche chapa teni toh, hiche building hin lu ding chu. Lungmonna um lou ding. Ladoh lou leu la, amani nupa, a building nom tah keu se lou, jal khon a nom pen an koina lai diu. Mattress jong chu tulai a man tam a hoi hon a, cha chung lumna lai jong leu, a in neipi lukhap hi, a mitlhi a kot jing de ti chu. Ajeh chu rehab center a koina chate chu lupna nom nom a na lupsah dam. Minu khat lungthim aput pou ahile, imu lou de ti chu. O, chuti ham. Kati chu. O, chuti ham. Tuni sopite, vannoi ivet dan u jong hi, Pathen Lhagao in eimu chensah henlang, eikhelpi le vang chu nop um sam kati na. Tulai eimite ho. Tulai igel ho hi, atop lam le, ikana ding bou hung hi thotho ding ti ho kamu chu ken. Nute themkhat kahin seinom khat um e. Nu khat. A inneipu hi officer khat hi chu, ahivang mi kitah. Atolop keuseh nga jing na, atolop keuseh nga. Tulai atolop keuseh nga kiti officer phabep inei u chu eimiten. Tua pa jong hi itobang chu ahi. Ahivangin a rank kibatpi, aloi agol, hao tultul jeng khu, a inneipin ahin vet le ahin thangset chu. Achu, ahin phin ta jo na. Agam chonchan hita a, kipengthah jongle themkhat khat chu nang jong nang boipi phalou ham. Mi nei jong ei jong kinei le kidei tho ahi, na. Iloi hon ei noise vale, na. Iloi hon nei la kinei jou talou. Min iloi hon a kitchen u pa jing, a common room u em jing, eia min ahung mu teng ule min ei noise hi. Kahin phin, ahin phin le, a inneipu hi ahin suh. Ipi ti ding ham. Ahin tildoh hita chu. Chomkhat jou i hung ti tam iti le. Min sum anei le, sum ahao pou le, numei hung um chu. Kangpokpi district jong dih tho inte, Churachandpur a dih ahile na. Pasal in sum anei pou pou le, numei hung tam e. Ginchat louhel in, hibanga mi kitah pa chun, numei anei tan ahi. Aji hetlou lama expenditure chena jong tamtah hung um tai. Nidang sang sang in inneipi a ding thil hi ahin choh be, ahin choh be, ahin choh be vanga inneipin ahin hedoh kalse chu nopna um talou hi. Achaichan a ipi asei a. He u, Mi nei nei, i nei lou lai chu ka ngai tai, ati chu la. Mi nei ka ochat lai joh chu tun ka ngai tai. Tun ka deidei na chu, ahivangin nang ka chang jou tapoi ati chu. Ka deidei na chu in, ahivangin nang ka chang jou tapoi ati chu. Nupa kikah che kalval a chu boina ding um talou chu na. Tui sopite, tujan che ka seinom na hi ipi ham. Pathen in eidopsang ding hi ngah jou te kati. Thokit ni hi ngah jou te kati chu na. Muthim noiya chun bol thei thei bol ding ti pou te kati chu. Pakai in eidopsang ding che chu ngah jou te kati. Ahin tujan in agom lama kidoh nom chu. Tujan, tulai tah hi nang dinga muthim lai ham? Muthim lai ham? Ngah tuntun in khovah thotho ding. Hiche sung hi test na phat ahi jin. Hi test phat sunga chun sukhel lou dingin, bolkhel lou dingin kigo te, ti kitem u ahi. Seijui ho thil dang vang abol phat jong kahepoi, ahivanga kikhen thang lou a Jerusalem a aumkhom nau pindan sunga aumkhom jing u cha hi aphai me. Nalungkham lai jongle kitilkhoupi ding hon in lang. Nachamcham in vahmang hih in kati chu na. Nachamcham in vahmang hih in. Ichamcham un kithethang jeng pou te. Nalungdonpi khat toh taokhom poupou un na. Nalungkhampi ma nang toh kibang khat kiholdoh in lang tao poupou leu chun khovah nikho hung lhung ding. Seijui ho a ding thokit nikho ahung lhun banga hi, tahsan chate tobang nikho hi hung lhung ji ahi, ti tunin hiche chu tujan a seinom u ahin, muthim noiya nalungdon pen a ipi jongle Pakai hi tu tuntun in lang. Ama thip jongle hou teitei in lang na. Pakai thip ji ahi ti vang chu sumil hih o. Pakai thip ji ahi. Ahin athip ji teng le, hiche sung trial period a chu Pathen in nang nahin suhhat ding ahin, Pathen in nang ahung dopsang kit ding ti tahsan dingin ikitem u ahi. Pathen bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.